I mōhio rānei koe, ko ngā kaupapa matua rangahau pūtaiao e utua ana e ngā kaiutu tāke o Aotearoa, e rakaina ana ki muri pātū e ngā kamupene tūmatawhāiti? Whakaarohia tētahi kairīpoata e rangahau ana i tētahi atikara āhuarangi mō ngā otaota rerekē e taea ana e ngā kaipāmu te whāngai i ngā kararehe hei āwhina ki te whakaiti pūhā. Te whakaiti hoki i te whakamahinga o te wai māori ki runga pāmu. E taea ana e te kairīpoata te kite i ngā pūrongo, engari ko ngā kōrero rangahau me ngā raraunga e taea ana te tiki atu mō tētahi utu. Ki te kore e taea e ngā kairīpoata te tiki atu i ngā mōhiohio e hiahiatia ana e rātou, me pēhea? Me whakamana e te Kāwanatanga o Aotearoa ngā āheinga tuwhera ki ngā tahua rangahau pūtaiao tūmata. Mehemea e utu ana te tūmatawhānui, me wāhi hoki te tūmatawhānui ki te āheinga tuwhera ki ngā mātauranga e hiahiatia ana. Koinei te huarahi whakaiti ai i ngā taumahatanga o te taiao me te whakarauiri o Aotearoa whānui. Pānuitia tā mātou rīpoata, waitohutia tā mātou tauākī. Waihoki, tohaina tēnei terenga ā mātou e whakautu ana i tō tautoko. Mō te roanga o ngā kōrero, tirohia te paetukutuku tohatoha.org.nz.